Do you say bad every time? Bad weather, bad food, bad decision? Upgrade your vocabulary. દરેક વખતે નો બેડ. કોન્ટેક્સ્ટ પ્રમાણે પરફેક્ટ વર્ડ ચૂઝ કરો. લેટ્સ સી. ટેરિબલ, ખૂબ ખરાબ. ધ વેધર વોઝ ટેરિબલ. ઓફુલ, અત્યંત ખરાબ. ધ ફૂડ વોઝ ઓફુલ. હોરિબલ, ભયાનક, ખૂબ જ ખરાબ. ઇટ વોઝ અ હોરિબલ એક્સપિરિયન્સ. અનપ્લેઝન્ટ, અપ્રિય. It was an unpleasant experience. Disastrous, વિનાશક. The plan was disastrous. Dreadful, અત્યંત ખરાબ. We had dreadful weather. Abysmal, અત્યંત નબળું. Her performance was abysmal. Inferior, હલકી ગુણવત્તાવાળું. This product is inferior to the original. Detrimental, નુકસાનકારક. Smoking is detrimental to your health. Now last, atrocious. That means ખૂબ જ ખરાબ, અસહ્ય. The service was atrocious. So friends, bad is basic. Choose stronger word and make your English impactful. Basic English થી advanced English તરફ. One word at a time. See you in the next reel.